сунатӑп. Пирӗн ҫӗршывра, республикӑра культура ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать. Пиртен кашниех ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗтӗмлетӳсем тума хӑнӑхнӑ. Эпир те паян ҫак ҫавра сӗтел хушшинче культура ҫулталӑкне пӗтӗмлетме пуҫтарӑнтӑмӑр. Чи малтанах паян студие килнӗ хӑнасемпе паллаштарам. Елена Нарпи, ҫыравҫӑ, чӗлхеҫӗ, культура министерствин пай пуҫлӑхӗ Инна Ильинична Ильина. Республикӑри ача-пӑча библиотекин пай пуҫлӑхӗ Малеева Эвелина Николаевна. Чӑваш наци музейӗн пуҫлӑхӗ Ирина Петровна Меньшикова. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн илемлӗх ертӳҫи Иосиф Александрович Дмитриев. Тӗп режиссерӗ, илемлӗх ертӳҫи. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Пирӗн ҫӗршывра ӗнтӗ, республикӑра кашни ҫулталӑка мӗне те пулсан халалласси йӑлана кӗчӗ. Парксемпе садсен ҫулталӑкӗ пулчӗ, учитель ҫулталӑкӗ пулчӗ, кӑҫал акӑ культура ҫулталӑкӗ. Мӗнле шутлатӑр, ҫакӑн пек ҫулталӑка мӗне те пулсан халаллани кирлӗ-и вӑл? Ҫак тытӑма аталантарма пулӑшать-и вӑл? Тархасшӑн, кирек кам та хуравлама пултарать. Эп мӗн каласшӑн, чӑнах та ку питӗ кирлӗ япала. Ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек палӑртса хуни вӑл ҫа культурӑна, литературӑна пысӑк пысӑк хака хакланине тесе шутлатӑп. Ҫак ҫулсем питӗ нумай мероприятисем иртеҫҫӗ, халӑха тата малалла та аталанса пама пыма пулӑшать тесе шутлатӑп эпӗ. Пирӗн калӑпӑр специалисчӗсем, кӑҫал кӑҫалхи ҫула илес пулсассӑн культура ҫыннисем, вӗсем ӗҫлеме хатӗр, вӗсен шухӑшӗсем тем чухлех. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула тепӗр чухне вӗсене пурнӑҫа кӗртме май пулмасть. Тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл яланах укҫа-тенкӗ ҫитменни. Инна Ильинична, кӑҫалхи ҫула илес пулсассӑн культура тытӑмне пирӗн ытларах укҫа уйӑрнӑ-и? Малтан эп ҫакна каласа хӑварасшӑн. Кӑҫал, кӑҫалхи ҫул культура ҫулӗ, ҫулӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртет, иртет тесе шутлатпӑр эпир. Питӗ-питӗ нумай мероприятисем пулса иртрӗҫ. Кашни ялта, хулара, республика шайӗнче ирттертӗмӗр тӗрлӗрен мероприятисем. Вӗсем, паллах, укҫа-тенкӗ памасӑр, укҫа-тенкӗ тӑкакламасӑр иртмеҫҫӗ. Мӗнле мероприятисем пулни ҫинчен эпир питӗ пӗтӗмлетсе тӗплӗн калаҫрӑмӑр раштавӑн 16-мӗшӗнче культура ӗҫченӗсен форумӗнче. Ҫавӑнпа паян вӗсем ҫинчен питӗ нумай каласмасан та юрать пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫинчен те пушши питӗ нумай илтнӗ, пӗлетпӗр. Калас пулать, нумай ӗҫ ытларах укҫа-тенкӗ ҫуккипе чарӑнса тӑма пултарать. Кӑҫал вара пирӗн 2014 ҫулта Чӑваш Республикин пӗрлӗхлӗ бюджетӗнчен культура валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ 2013 ҫулхипе танлаштарсан ӳснӗ. Кӑҫал вӑл 4 процентпа танлашать. Патшалӑх учрежденисене укҫа-тенкӗ укҫа-тенкӗпе пулӑшас тӗллевпе республика шайӗнчен 715 миллион уйӑрнӑ. Ку питӗ пысӑк укҫа тесе калама пулать. Тата кӑҫал федераллӑ бюджетран культура ҫурчӗсене аталантарас тӗллевпе 202 миллион тенкӗ укҫа килнӗ. Ытти ҫулсенче федераллӑ бюджетран ҫакӑн пек питӗ пысӑк укҫа килмен тесен те юрать. Ҫак... Чи малтанах ҫак укҫа килнине камсем туйнӑ? Укҫа килнине малтанах туйнӑ патшалӑх учрежденийӗсем. Мӗншӗн тесен ҫак укҫасем вӗсене юсав ӗҫӗсене тума пулӑшнӑ. Ялти клубсене эпир питӗ кӑҫал нумай пулӑшнӑ. Акӑ калӑпӑр, ытти ҫулсенче эпир республика шайӗнчен 9 миллион укҫа куҫарса вӗсене вӗсене пулӑшнӑ пулсан, кӑҫал эпир республика шайӗнчен 10 миллион тенкӗ укҫа куҫарнӑ тата патшалӑх бюджетӗнчен тепӗр 15 миллион та 200 пин укҫа килсе ҫитнӗ. Ҫак укҫасем пире пурӗ пӗрле 63 клуба ҫӗнетме, вӗсене ҫӗнӗ инструментсемпе, костюмсемпе тата вот ытти кирлӗ хатӗрсемпе ҫӗнетме пулӑшрӗҫ. Татах каламалла, кӑҫал эпир. Питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Республика шайӗнчен куҫарнӑ укҫапа 22 миллион та 700 пин ытла укҫа куҫарнӑ республика бюджетӗнчен. 27 клуба эпир юсав ӗҫӗсем туса ирттертӗмӗр. Вот пӗтӗмлетсе каласан, паянхи кун пирӗн республикӑра 750 клуб пулсан, вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ патне вӗсенчен вот пӗрре виҫҫӗмӗш пайне уже ҫӗнетсе юсаса вот лайӑхлатнӑ тейӗпӗр. Ҫав клубсене юсамашкӑн суйланӑ чухне мӗн шута илет министерство? Пирӗн вӗт-ха республикӑра хӑш-пӗр клубсем пур унта пачах нимле пултарулӑх ушкӑнӗсем те ҫуккӑ. Ҫакна шута илни? Шута илнӗ. Вӑл ҫак пултарулӑх ушкӑнсем пурри, эпир шутланӑ тӑрӑх, самый кирлӗ пӗрмӗш вырӑнта тӑрать темелле. Мӗншӗн тесен эпир яланах калатпӑр, клубсене юсани кӑна мар, вӑл ҫав клубсенче вӗт-ха пурнӑҫ кирлӗ. Юсаса лартма пулать ҫурта, кермен тума пулать. Анчах та ҫав клубсене ҫынсем пырса ҫӳремесен, унта нимле фольклор ушкӑнӗсем пулмасан, вӗсене укҫа-тенкӗ парса патшалӑх укҫине сая яни кӑна пулать тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир уйӑрнӑ чухне питӗ тимлӗн ҫакна сӑнатпӑр. Тата калас пулать. Вот эп каларӑм, 750 клуб пирӗн шутланса тӑрать. Паянхи куна эпир тӑрӑшатпӑр ял тӑрӑхӗнчи тӗп клубсене мӗн тумашкӑн ҫӗнетме, вӗсене тӗрлӗрен инструментсем парса вӗсен пахалӑхне пысӑклатма. Мӗншӗн тесен пур ҫӗре те паянхи куна ҫитме пирӗн май ҫук, анчах та малла тапаланатпӑр, малаллишӗн тӑрӑшатпӑр. Килеҫҫӗ ҫул та пирӗн республикӑра ҫак ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Каласа хӑварма пулать, юсав ӗҫӗсене тума килес ҫул валли пире укҫа уйӑрса панӑ. Ҫак кӑҫалхи пекех 22 миллион та 700 пин тенкӗ ытларах. И костюмсене тата унта музыка инструменчӗсене илме тоже 10 миллион тенкӗ укҫа пире уйӑрса панӑ. Ҫавӑнпа пирӗн патшалӑх шайӗнче клубсене, библиотекӑсене паянхи кун пысӑк вырӑна хурса вӗсене малалла аталанма май пур тесе шутлатӑп. Тата ҫакна калас пулать. Кӑҫал вот культура ҫулӗнче мӗн ҫӗнни пулса иртнӗ. Вот 20 ҫул ытла хушши, ҫул, 20 ҫул ытла пирӗн ача-пӑча вӗренекен шкулсене, музыкӑллӑ тата искусствӑллӑ шкулсене музыка инструменчӗсене пама май килмен. Вот кӑҫал культура ҫулӗнче пирӗн пуҫлӑх, республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев тӑрӑшнипе, вӑл хушнипе 2 миллион ҫурӑ укҫа панӑ. Эпир илнӗ ҫак музыкӑллӑ инструментсене. Ҫакӑн чухлӗ укҫах пирӗн республика федераллӑ бюджетран тоже килнӗ. Ак шӑп паян ҫак инструментсемпе ҫак ача-пӑча шкулӗсем вӗренме, ӗҫлеме, вӗсене усӑ курма пуҫланӑ. Ҫак питӗ паллӑ тӗслӗх тесе калатӑп. Иосиф Александрович ҫакӑнта палӑртрӗҫ, чи малтанах культура ҫулталӑкӗ пулнине пирӗн халӑх театрӗсем туйса илнӗ, мӗншӗн тесен ялти клубсене юсанӑ. Профессионаллӑ писательсем, профессионаллӑ артистсем туйнӑ-и культура ҫулталӑкӗ пулнине тата мӗнпе палӑрчӗ вӑл сирӗншӗн? Патшалӑх тимлӗхне туйрӑр-и е ӗҫ нумайланни ҫеҫ пулчӗ-и? Кунта вӑл та пур, ку та пур. Патшалӑхӗ ӑнланни, министерство пире ӑнланни те пур, ӑнланманни те пур. Ҫавӑнпа та чи малтанах лайӑххи ҫинчен калас пулсассӑн, кӑҫал эпир театрта хамӑр портала уҫрӑмӑр Раҫҫей министерстви пулӑшнипе укҫипе. Раҫҫей министерствин укҫипелех эпир регионсен наци ача-пӑча драматургийӗн лабораторине ирттертӗмӗр. Питӗ лайӑхчӗ. Чӑвашран 17 пьеса пычӗ. Ҫавӑнпа пьесисем пирки калас пулсассӑн, пьесисем пурте лайӑх. Тематикине авторсем хальхи пурнӑҫ тематикине лайӑх ярса илеҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Анчах та пьесисене ҫырма хӑнӑхса ҫитмен, ҫавӑнпа та паян ҫырса панӑ та ыран тытта ларт пьесӑсем мар. Вӗсемпе ӗҫлемелле театрта. Вӑл чӑваш театрӗнче ялан ҫапла пулнӑ. Пьеса килет те унпа ӗҫлеҫҫӗ театрта вара вӗҫне ҫитереҫҫӗ ӗҫе. Ку ӗнтӗ икӗ пысӑк пулӑм пирӗн мӗнре, пирӗн театрта. Унтан тата вырӑнти министерство пулӑшнипеле. Ача-пӑчасен «Авангард», ой, «Авансцена» фестивалӗ иртрӗ. Вӑл та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Унсӑр пуҫне халӑх театрӗсен пӗрремӗш фестивальне кайса куртӑм. Хусанкай керменне. Мана ҫав халӑх коллективӗсем ҫав тери савӑнтарчӗҫ. Мӗншӗн тесен унта чӑнах та тепӗр чухне пирӗн театр ҫуммӗн иртсе кайнӑ лайӑх пьесӑсене каллех режиссерсем юсанипе паллах. Унта вот калӑпӑр Панина Нина Трифоновна Панина театрӗнче Ульга кинӗн виҫӗ кинӗ ятлӑ спектакль куртӑмӑр. Унта, мӗнле калас, халӑх артистки ятне илме тивӗҫлӗ тӗп героиня. Ман кашни театртах пур вӑт ҫавӑн пек, мӗнле калас, ахах мерчен пӗрчисем питӗ аван ӗҫлеҫҫӗ. Унтан тата мӗн калас килет? Халь ку лайӑххи ҫинчен каларӑмӑр. Раҫҫей талккишӗпе илес пулсассӑн та кунта ыррипеле мухтанса ҫеҫ лармалли мар ӗнтӗ, кунта хурланмалли те пулӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн театр 82 ҫул пурӑнать, вӑл хӑйне ҫурчӗсӗр тӑрса юлчӗ, пӗр 15 ҫул каялла-и, 20 ҫул каялла-и, ҫапкаланса ҫӳретпӗр эпир ҫавӑн пек. Трактор тӑвакансен керменӗнче, культура керменӗнче пӗр кӗтесре аран-аран пӗр пӳлӗмлӗ репетици. Унта ҫав пӳлӗмре эпир репетици те тӑватпӑр. Пирӗн унта столярный цех та пирӗн унта, унта склад та унтах пирӗн. Ҫавӑнтах пирӗн художниксем хӑйсен декорацисене ҫыраҫҫӗ. Унтах эпир репетици те тӑватпӑр. Ҫав пӳлӗмрех эпир ташӑ ташлатпӑр та, юрлатпӑр та. Ҫичӗ ӗҫ пӗр пӳлӗмре туса пурӑнатпӑр. Аптӑрамасть, лайӑх пурӑнатпӑр. Вара хайскер ҫавна пула эпир Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне хамӑра илесшӗнччӗ. Театрта ҫавӑн пек сас тухрӗ. Анчах та Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне пире памарӗҫ. 20 ҫул хыҫҫӑн пирӗн ача сачӗсем тума пуҫларӗҫ те эп ҫавах оптимист. Хӑҫан та пулсан ҫамрӑксен театрне те ҫурт туса парасса шанатӑп питӗ. Пӗр-пӗр подвала ярсассӑн та пурӑнӑттӑмӑрччӗ. Культура тытӑмӗнчи тепӗр пай патне куҫатпӑр. Библиотекӑсем пирӗн ӗнтӗ вулавӑшсене чи малтан юсама пуҫланӑ темелле пулӗ. Пурте астӑваҫҫӗ, темиҫе ҫул пирӗн тӗслӗхлӗ библиотека проект пурнӑҫа кӗчӗ республикӑра. Ҫавна май ялсенчи мӗнпур библиотекӑсене юсарӗҫ, улӑштарчӗҫ. Ҫак улшӑнӑва чӑнах та эпир пурте туйрӑмӑр. Мӗншӗн тесен халӗ библиотекӑсене каятӑн, ялсенче вӗсем унта халь кӗнеке кӑна вуламаҫҫӗ. Унта халӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем те ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, ял ҫынни пӗр-пӗр документ та илме пултарать. Вӑл питӗ лайӑх, паллах. Ҫапах та ман библиотекӑн тӗп тивӗҫӗ патне куҫас килет. Вӑл ҫапах та ҫынсене кӗнекепе, хаҫат-журналпа тивӗҫтересси. Ҫак туртӑм вара вӑл ачаран пуҫланать. Мӗншӗн тесен ача килӗнче кӗнеке курмастӑк, ашшӗ-амӑшӗ кӗнеке вуланине курмасть пулсассӑн вӑл ача ман шутпа нихӑҫан та кӗнеке вулама пуҫламасть. Эвелина, паян ачасене библиотекӑна кам ертсе килет? Ашшӗ-амӑш ертсе килет-и, вӗрентекенсем ертсе килеҫҫӗ-и? Тата вӗсене калӑпӑр интереслӗ те хитре кӗнекесемпе тивӗҫтерме пултаратпӑр-и паян? Ку хурав ҫине ман ҫакӑн евӗрлӗ хурав парас килет. Ку ыйту ҫине ман ҫакӑн евӗрлӗ хурав парас килет. Ман кунта уйӑрса калас килмест. Е ашшӗ-амӑшӗ, е вӗрентекен ҫавӑтса килет-ши тесе вӗсене. Эпир питӗ тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр ашшӗ-амӑшсемпе те. Тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр эпир ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсемпе те. Унсӑр пуҫне шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр, вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн библиотекӑсене, республикӑри библиотекӑсене, унсӑр пуҫне пирӗн тӗп республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекине ашшӗ-амӑшӗсем те, кукашшӗпе кукамӑшсем те, аслашшӗпе асламӑшсем те, вӗрентекенсем те, ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсем те пӗрле ҫавӑтса килеҫҫӗ. Вӗсене илӗртмеллӗх пирӗн питӗ нумай илемлӗ кӗнекесем тата тетте кӗнекесем пур, хаҫат-журналсем пирӗн ҫителӗклех. Сӑмахран, хамӑр библиотекӑна шута илес тесессӗн пирӗн кӗнекесене, ҫӗнӗ кӗнекесене илме тата хаҫат-журналсене ҫырӑнма пирӗн питӗ лайӑх укҫа уйӑраҫҫӗ. Эпир ҫулталӑк тӑршшӗпе вӗсене кашнинчех хам илсе хамӑр библиотека фончӗсене пуянлатса пыратпӑр. Тата республика шайӗнчи библиотекӑсем пирки кӑна мар, республикӑри районсенчи ялти библиотекӑсем ҫинчен те каласа хӑварас килет. Паллах, унти фонд. Фондсем ҫӗнелни районти администрацисенчен нумай килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн администраци пуҫлӑхӗсем укҫа уйӑрчӗҫ пулсассӑн, библиотека ҫине куҫӗсене уҫса пӑхаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем чӑнах та, паллах та, ҫав администраци ертӳҫисем, пирӗн район ертӳҫисем ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ параҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Васильевич Игнатьевӑн грантне ҫӗнсе илме пултартӑмӑр эпир кӑҫал. Проекчӗн ячӗ пирӗн ҫакӑн пекчӗ. Аттесемпе пӗрле вулар коворкинг зона. Коворкинг зонӑна эпир хамӑр библиотекӑра йӗркелерӗмӗр. Ҫак зонӑна йӗркелеме пирӗн панӑ укҫа-тенкӗпе эпир ачасем валли тетте кӗнекесем тата илемлӗ кӗнекесем, сӗтел-пукансем, халь ҫӗнӗ ачасем валли трансформер пуффиксем питӗ нумай. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пуффиксем илтӗмӗр эпир. Тем пысӑкӑш телевизор илтӗмӗр. Унтан тата сӗтел ҫинче вылямалли тӗрлӗ питӗ нумай вӑйӑсем илтӗмӗр. Ҫак зонӑна эпир, пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫак зонӑна йӗркелесси. Уйрӑмах ӗнтӗ кунта ман шутпа Ӑна каласа хӑварсан та юрать пек туйӑнать. Уйрӑмах пирӗн библиотека кӑна мар, ытти шкула та, ытти организацисене те ачасене уйрӑмах амӑшсем илсе килеҫҫӗ. Ҫапла вӗтӗ. Ҫавна шута илсе эпир халь ашшӗсене те явӑҫтарасшӑнччӗ хӑйсен ачисен воспит... хӑйсен ачисене воспитани парас тӗлӗшӗнче вӗсем нумайрах вӑхӑт усӑ курччӑр, нумайрах вӑхӑт уйӑрччӑр тесе эпир ҫак зонӑна йӗркелерӗмӗр. Ахальтен мар вӗт-ха пирӗн зона аттесемпе пӗрле вулар-ха ятлӑ. Эпир ҫак проекта килес ҫул литература ҫулӗнче хулара кӑна мар, Шупашкарта кӑна мар, ялтан яла куҫарса ҫӳрес тӗллев лартнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пурин те хулана Шупашкара килсе республикӑри ача-пӑча библиотекине пыма килсе ҫӳреме май ҫук. Ҫавӑнпа эпир вӗсене ҫавӑн пек вот пӗрле калаҫса тӗллев лартнӑ. Пур яла та ҫитесси пулмасть пуль, анчах та районти тӗп ача-пӑча библиотекисене ҫитсе курас тӗллев пур. Питӗ аван. Эвелина Николаевна ҫакӑнта ачасене мӗнле библиотекӑна илӗртнине каларӗ ӗнтӗ. Ачасене чӑнах та илӗртме пулать-ха вӗсене библиотекӑна. Аслисене вара йывӑртарах. Вӗсене ман шутпа интереслӗ кӗнекепе кӑна илӗртме пулать. Ҫавӑнпа та ман ыйту Елена Петровна патне. Эсир ҫыравҫӑ пулнӑ май паянхи литературӑна мӗнле хаклатӑр? Чӑваш литератури вӑл пирӗн паян пур-и? Ну, пур паллах. Литератури пур. Мӗн шайра пулни урӑх ыйту. Халь интереслӗ самана ҫитсе пырать. Вот эпир литература ҫинчен калаҫатпӑр, литература ҫулне кӗтетпӗр. Паллах, культурӑпа литература вӗсем уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Енчен те культура ҫулӗ хыҫҫӑн литература ҫулӗ пулман-тӑк, ӑнланмалла мар пулатчӗ. Ҫавӑнпа та питӗ тӗрӗс литература ҫулне палӑртни. Анчах та хальхи ҫамрӑксем кӑшт урӑхларах. Вот калӑпӑр, эпир чӑваш литература, эп чӑваш ҫыравҫи пулнӑ май чӑваш литератури пирки калатӑп ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пирӗн чӑваш филологипе культура факультечӗ пурччӗ. Халь вӑл пирӗн, ну вӑл пур, уйрӑм вӑл халь пирӗн. Вырӑс тата чӑваш филологийӗн тата журналистика факультечӗ ӑшӗнче чӑваш уйрӑмӗ. Унта эпир ҫыракан ачасемпе ӗҫлетпӗр. Абитуриентсем килеҫҫӗ пирӗн пата, студент пулса вӗренме кӗреҫҫӗ, студент пулса тӑраҫҫӗ. Анчах та мӗн куратпӑр? Хӑйсем ҫыраканнисем те нумай чухне вуласшӑнах мар. Сӑвӑ ҫыраҫҫӗ вӗсем. Вот ӑна вӗт-ха хӑв мӗн шайра ҫырнине пӗлмешкӗн классикӑна йӑлтах вуламалла. Вулас кӑмӑл ҫӗклеме вот шӑпах ӗнтӗ эпир библиотекӑсемпе ҫыхӑну тытни, тӗрлӗрен конкурссем ирттернисем пулӑшаҫҫӗ. Эвелина Николаевна каласа пачӗ, вот открываем новые имена, ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр. Вырӑс ачисене те, чӑваш ачисене те пӗрлештерекен конкурс вӑл. Шӑпах вот ҫыракан ачасене темле шанӑҫ парать. Вӗсен ҫырни ахаль мар иккенне ӑнланса илме май парать, мӗншӗн тесен кайран кӗнекен тухать ҫав япала. Иккӗмӗш курса ҫитнӗ студентсене кӑтартатӑп та, вот ҫак ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр кӗнекене сирӗн пеккисем, сирӗн ҫулта чухне ҫырнӑ, конкурссенче ҫӗнтернӗ. Вот вӑл вӗт-ха пирӗн пулчӗ 3 ҫул каялла. Ну, кӑҫал пӗтӗмлетӳ турӑмӑр эпир Кӗнекен тухрӗ вӑл. Унта икӗ конкурса пӗтӗмлетсе кӑларнӑ. Ҫав ачасем унччентерехрисем маларахри вӑл 4-5 ҫул кӑна вӑл. Вӗсем литературӑпа ытларах кӑсӑкланатчӗҫ. Вӗсем ытларах вулатчӗҫ. Вот хальхи, мӗнле каламалла, халь пуҫтарӑннисем кӑшт урӑхларах. Мӗн пулса иртнӗ? Ҫав хушӑра электроника тӗнчи ытларах кӗрсе кайнӑ-и вӗсен пурнӑҫне? Ӗҫлемелле вӗсемпе паллах. Анчах та ҫыраканнисем хушшинче те чӑвашлах мар шухӑшлакан ачасем питӗ нумай, ҫамрӑксем. Вот эпир халь вӗт-ха чӑваш писателӗсем ҫине ҫаврӑнса пӑхмалла литература ҫулӗнче ҫапла-и? Чӑваш писателӗсем, поэчӗсем ҫулӗсемпе ҫамрӑк ҫыравҫӑсем пит нумаях мар. Пирӗн литература малалла кайтӑр тесен, халӑх литература вуласа тата малалла аталантӑр тесен пирӗн ҫавӑн пек пултаруллӑ ачасене хальхи ҫамрӑксенчен кӑлармалла. Вӗсем хальхи студентсем хушшинче. Пирӗн студенчӗсем, ҫамрӑкӗсем хутӑшла чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Илемлӗ чӑваш чӗлхи питӗ сайра ачан тӗл пулать. Калӑпӑр, хула таврашӗнче ӳснӗ Шупашкар тӑрӑхӗнчерех ӳснисем вырӑсларах ҫыраппӑр теҫҫӗ. Эпир, ну, сӑвӑ ҫыратӑп та вырӑсла ҫырап ҫав теҫҫӗ. Вырӑсла ҫырнӑ, вырӑсла ҫырнӑ сӑввисене вуласа пӑхатӑн та, ну, Пушкин чӗлхи мар вӑл, Лермонтов чӗлхи мар вӑл. Вӗсем шутлаҫҫӗ, вырӑсла эпир лайӑх ҫыраппӑр пуль тесе. Ҫук, вырӑсла та лайӑх ҫыраймаҫҫӗ. Эппин, вӑт ҫав пӑтрашӑнчӑк япала эпир хамӑр чӗлхене ача садӗнченех ачасене чӑвашла калаҫтарманнипе ҫыхӑннӑ пуль тесе шутлатӑп. Литература ҫулталӑкӗ пирки тата литература пирки эпир паян калаҫӑпӑр-ха. Ҫапах та ҫак Елена Петровна палӑртрӗ, ачасем хӑйсен шухӑшне йӗркеллӗ пӗлтерме пултараймаҫҫӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл пирӗн тавракурӑм ансӑррине пӗлтерет. Тавракурӑм анлӑ пултӑр тесессӗн вара пирӗн тӗрлӗ театрсене ҫӳремелле, музейсене ҫӳремелле, кӗнеке вуламалла. Паллах, эпир студентсемпе ҫыхӑну тытатпӑр ҫамрӑксен театрӗпе те. Иосиф Александрович пӗлет, суйма памасть. Премьера эпир унта яланах пырса ларатпӑр. Библиотекӑсемпе те ҫыхӑну тытатпӑр. Мӗнле мероприятисем пулаҫҫӗ? Писательсемпе, тӗрлӗрен паллӑ ҫынсемпе, палӑрнӑ ҫынсемпе. Студентсем ҫӳреҫҫӗ пирӗн. Музейсем пирки калас пулсассӑн, эпир те ӗнтӗ акӑ Чӑваш наци музейне пӗрмаях пырса ҫӳретпӗр. Унта пирӗн мероприяти питӗ нумай иртет. Питӗ нумай, питӗ интереслӗ мероприятисем. Вӑл шутра калӑпӑр литература музейӗнче те, ытти республика музейӗсенче. Ман паян ытларах калаҫас килет районти, ялсенчи музейсем пирки. Вӗсем халӗ пирӗн мӗнле лару-тӑрура? Акӑ эпир хӑш-пӗр районсене кайса ҫӳренӗ май пирӗн вӗт-ха ялсенче пур музейсем вӗсем колхоз музейӗсем пулнӑ. Колхозсем йӗркеленнӗ. Паян вӗсем никама та пӑхӑнмаҫҫӗ темелле-и, никама та кирлӗ мар. Ҫавӑн пек музейсем те пур пирӗн. Ҫав музейсемпе пирӗн Чӑваш наци музейӗ мӗнле ӗҫлеме палӑртать? Е культура ҫулталӑкӗнче тен ӗҫленӗ те эсир вӗсемпе? Ну, эпир вӑл музейсемпе чӑнах та культура ҫулӗнче кӑна мар, яланах ӗҫлетпӗр. Пирӗн республикӑра вырӑнти влаҫсен музейӗсем пур, вӗсем 14 музей. Унсӑр пуҫне пӗчӗкрех музейсем, вӗсем тӗрлӗ ытти учрежденисене шутне кӗрсе тӑракан музейсем те пур. Вӗсемпе эпир ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Кашни ҫул вӗсене пирӗн пата чӗнетпӗр, вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Тӗрлӗ музейра, музей ӗҫӗнче мӗнле-мӗнле ҫӗнӗ япаласем пулса пыраҫҫӗ, вӗсем ҫинчен каласа паратпӑр. Халӗ, сӑмахран, кӑҫал пӗлтӗр те курав ӗҫне сарлакалатса пысӑклатмалли ҫинчен кӑларнӑ указсем пур вӗт-ха пирӗн президент, Раҫҫей президенчӗн Путин указӗсем пур. Ҫавна ӗҫе кӗртес тесе эпир куравсене районти музейсене ярса парас ӗҫпе ытларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑпа юнашар пурӑнакан регионсемпе те тӗрлӗ пӗр-пӗринпе улӑштарса ӗҫлетпӗр, куравсем ирттеретпӗр. Ялти музейсем ҫинчен каласан, эпир вӗсем валли ятарласа куравсем тӑватпӑр, вӗсене ярса паратпӑр, вӗсем илсе каяҫҫӗ, хӑйсен панче куравӗсене тӑваҫҫӗ, ҫынсене кӑтартаҫҫӗ. Чӑнах та, библиотекарьсем каларӗҫ, ялтан хулана килме пурте пултараймаҫҫӗ, пирӗн наци музейне те кӗрсе тухма сахалтарах май пур пуль халь. Ҫавӑнпа музейсем ҫинчен ан манса кайччӑр, вӗсем пирӗн ҫинчен те ан манса кайччӑр тесе эпир ялсене тӗрлӗ ҫавӑн пек куравсем яма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем хӑйсем те пирӗн пата килсе ҫӳреҫҫӗ. Эсир вот малтан ыйтрӑр, ҫакӑн пек ятарласа тунӑ ҫулсем кирлӗ, кирлӗ мар тетӗрех шутланӑ тӑрӑх пирӗн тӗнче, пирӗн пурнӑҫ вӑл питӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ енлӗ, ҫапла вӗт. Кашни енӗпе эпир ӗҫлепӗр, мӗн тумаллине яланах тӑватпӑр, тума ӗлкӗрейменнине те тӑрӑшса тӑватпӑр. Ҫапах та кашни ҫул пирӗн пурнӑҫӑн пӗр енне акӑн пек алла илсе ҫакна пӑхӑр-ха тесе ҫынсене кӑтартни эп шутланӑ тӑрӑх питӗ лайӑх япала. Культура ҫинчен эпир нумай пӗлетпӗр. А вот ҫулталӑк уйӑрса культура ҫулталӑкӗ туни вӑл ҫак пирӗн культура ҫине ытларах пӑхма, ун ҫинчен ытларах калаҫма, мӗн лайӑх, мӗнле начар, ҫавӑн ҫинчен шухӑшлама май пачӗ пуль тесе шутлап эпӗ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та культура вӑл сывлӑш пек вӗт. Эпир сывлатпӑр сывлӑша, туймастпӑр ҫапла вӗт. Пирӗн сывлӑш пӗтсе пынӑ май, пӗтсе пырать тепӗр, ах, стажи сывлӑш тесе шутлатпӑр. Вот культура вӑл ҫакӑн пек япала пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл пур йӗри-тавра пирӗн йӗри-тавра ҫапла вӗт. Ӑҫта пух, унта культура. Анчах та... Е культура марри. Эп ун пек каласшӑн мар. Эп культура тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен ҫын аллипе мӗн туни, эсир словарь ҫине пӑхсан, вӑл пурте культура шутланать. Ҫапла вӗт. Вӑл начар-и, лайӑх-и, ку урӑх енлӗ калаҫу. Ҫапах та вот культура ӑҫталла та пулин тарма пуҫласан, ун ҫинчен сахал шутлама пуҫлатпӑр та эпир тин куратпӑр. Ҫавӑнпа та культура ҫулӗ вӑл культура ҫинчен ытларах калаҫтарни пире питӗ савӑнтарать. А эпир культура ҫыннисем мӗнле ӗҫленӗ, ҫаплах тӑрӑшласа ӗҫлетпӗр. Культура ҫулӗнчен, тен, тӗрлӗрен ҫӗнӗ проектсем те тума тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Сӑмахран, эпир ялти музейсемпе республика шайӗнчи конкурс ирттертӗмӗр. Кашни музеях мар ӗнтӗ, ну, 20 ытла проект пирӗн республика конкурсӗнче улшӑнчӗҫ. Ку проектра музейсем хӑйсем ҫинчен каласа паракан фильмсем тата презентацисем пире илсе килсе пачӗҫ. Вара пирӗн жюри пӑхса хӑш музей хӑйне мӗнле лайӑхрах кӑтартса пултарчӗ, ҫавна пайӑртса уйӑрса вӗсене эпир тӗрлӗ хаклӑ парнесем патӑмӑр. Ма эпир ку конкурса культура ҫулӗ ячӗпе, унсӑр пуҫне пирӗн кӑҫалтанпа Министерство культуринче туризм пайӗ пур вӗт-ха. А музейсем вӗсем туризмра, мӗнле калас, туристсене хӑй патне ертекен япала ҫапла вӗт. Малашлӑха палӑртса ирттерни эппин туристсене хӑш музее илсе кайма ҫапла пулмасӑр. Ялти музейсем хӑйсем ҫинчен каласа пама пӗлмесен унта музей, туристсем мӗнле ҫитчӗр? Кам пӗлтӗр? Ахаль пирӗн кашни музейӗн, пирӗн конкурсра хутшӑннӑ кашни музейӗн хӑйсен хӑйӗн ҫинчен каласа паракан презентаци, фильм пур. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, ку ӗҫе эпир кӑҫал ирттерни питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Музейсем хӑйсем те тӗлӗнеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫине пӑхма пултараҫҫӗ. Тен, вӗсем чӑнах та пӗр-пӗрин патне кайса та кураймаҫҫӗ пулӗ кун пек видеофильм тӑрӑх пӗлме пулать. Эпир вӗсене ҫулталӑкра темиҫе те пуҫтаратпӑр хамӑр музейра. Ҫавӑнпа вӗсем тӗл пулсан хӑш чухне пӑхатпӑр та пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлса та пӗтереймеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ак курав ӗҫне малалла аталантарас пирки халь пирӗн ялти музейсем пӗр-пӗринпе выставкӑсем пирӗнтен кӑна илсе каймаҫҫӗ, ҫапла? Вӗсем куравӗсене пӗр-пӗрин хушшинче ҫакӑн пек улмаштарса курав ирттернисем те пулчӗҫ пир кӑҫал пирӗн. Вӑл пире питӗ савӑнтарать, мӗншӗн тесен пӗр-пӗрин хушшинче музейсем ӗҫлени республика музейӗсем кӑна мар, пирӗн патран кӑна мар, пӗр-пӗрин хушшинче ӗҫлени вӑл питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп эпӗ. Ман тата ҫакна калас килет. Эпир ҫак Ирина Петровна каланӑ презентационный фильмсем тепринте вырӑсла, вӗсене ҫак музейсен сайчӗ ҫине тӑратас тетпӗр. Кашни интересленекен ҫын малтан кӗрсе, сайтне кӗрсе ҫак кӗске кӑна тейӗпӗр да кинона минут вӗсем пирӗнтен кӑштах касаппӑр та. Малтанхи паллашу вӗсен пулма пултарать. Ҫакӑн пек тӗклӗ каласа хӑварас килет. Пӗлтӗр, ну пӗлтӗр, кӑҫал, тӗрӗс пӗлтӗр тетӗп-ха, пирӗн патне килнӗ Мускавран писательсем. Эпир вӗсене кӗтсе тӑратпӑр ӗнтӗ. Вӗсем хӑҫан шӑнкӑравласса кӗтетпӗр. Пирӗн ытларах чухне мӗнле пулать вӗт-ха, шӑнкӑравлаҫҫӗ те калаҫҫӗ. Пире валли пурӑнмалли вырӑн хатӗрлесе хурӑр, пире кӗтсе илӗр, эпир ҫавӑн чухне килме шутлатпӑр теҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ кӗтсе тӑратпӑр. Шӑнкӑравламаҫҫӗ. Хамӑр шӑнкӑравламӑр, а вӗсем калаҫҫӗ. Эпир уже тахҫанах ӑҫта пурӑнассине палӑртнӑ, укҫа-тенкӗ куҫарнӑ, билет илнӗ, вӗсем, оказывается, Етӗрне районӗнче сайт ҫине кӗнӗ, пӑхнӑ, хӑйсене валли интереслӗ вырӑн тупнӑ пире теҫҫӗ. Эпир Шупашкарта пулатпӑр, а вот районти тата ытти паллӑ вырӑнсене пирӗн кайса курас килет терӗҫ ӗнтӗ. Вара вӗсем чӑнах та пирӗн сире килнӗ, эпир вӗсене паллах кӗтсе илтӗмӗр, еҫсе ятӑмӑр. Вӗсем ҫавӑнта Етӗрне районӗнче пурӑнчӗҫ. Эпир вӗсене Етӗрне хулинчи музейсемпе те паллаштарма май килчӗ пирӗн. Тата ытти музейне те илсе ҫӳрерӗмӗр. Вот калашни ҫакӑн пек вот сайтсем ҫине вырнаҫтарни вӑл питӗ лайӑх япала. Малалла хамӑрсӑрӑнах пулса пырать тесе калама пулать малалла. Ҫавна калас килет. Пирӗн культура ҫулталӑкне малалла литература ҫулталӑкӗ тӑсать. Ҫакӑнта ларакансенчен пурте литературӑпа ҫыхӑннӑ. Тӗрӗссипе ҫӗр ҫинчи кашни ҫынах литературӑпа ҫыхӑннӑ, унсӑр ниепле те май ҫук. Ҫавӑнпа та ман сиртен ыйтас килет, ҫак литература ҫулталӑкӗнчен эсир мӗн кӗтетӗр? Чи малтанах Елена Петровна сиртен пулӗ, мӗншӗн тесен эсир ҫыравҫӑ пулнӑ май. Паллах. Литература ҫулӗ пулнӑ май культура ҫулталӑкӗнчи пекех литературӑпа ҫыхӑннӑ мероприятисем ытларах пуласса кӗтетпӗр. Тӗрлӗрен, тен, ҫамрӑксем валли пӗр халь анчах каларӑм, пире ҫамрӑксем кирлӗ. Ҫыракан ҫамрӑксем пулмарӗҫ-тӗк, малалла пирӗн писательсен лавне туртакан ҫамрӑк ӑру кӳлӗнмерӗ-тӗк ҫавӑнта. Пирӗн тата мӗн кӗтмелли? Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене хавхалантармалли темле форумсем тен йӗркелемелле, тен, хамӑр республикӑрисемпе кӑна мар, калӑпӑр, тутар ҫамрӑкӗсемпе, ну, пӗлместӗп, тӗрлӗрен вариантсем кунта пӑхма пулать. Тен, ҫамрӑксен грант, вот халь тӗрлӗрен ҫыравҫӑсемшӗн грантсем йӗркеленӗ-ҫке-ха калӑпӑр акӑ. Ача-пӑча валли ҫыракан писательсен гранчӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вот ҫавӑн пекех ҫамрӑксен ҫулне палӑртма пулать, калӑпӑр унта миҫе 18-тан пуҫласа е 15-рен пуҫласах пулма пултарать. Миҫе 30 ҫула ҫитиччен-и, 20 ҫула ҫитиччен, 25 ҫула ҫитиччен-и? Ватӑлса кайӗҫ. Ватӑлса кайичченхи ӳсӗмри чӑваш ачисемшӗн ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ грант йӗркелеме пулать. Кӑна поэзипе те, прозӑпа та, драматургипе те уйрӑм тума пулать пуль. Тата мӗн? Аслӑрах ҫыравҫӑсем мӗн кӗтеҫҫӗ тата? Аслӑрах ҫыравҫӑсем. Паллах, пирӗн чӑваш профессионал писателӗсен театр пирки каларӗ Иосиф Александрович. Хамӑрӑн пӗрле пухӑнма пӳлӗм те ҫук. Эпир редакцин унта, калӑпӑр, Сергей Лукьянчӑн пӳлӗмӗнче пухӑнатпӑр. Ҫавӑн пек уйрӑм вырӑнсенче кӑна пухӑнкаласа ҫӳретпӗр. Тутарсем патне каятӑн та вӗсен пысӑк писатель ҫурчӗ. Кинеп кайса курман, ну кайса курнисем каласа параҫҫӗ. Вот вӑл вӗт-ха вӑл кӑтартать, мӗнле ҫак республикӑра хаклаҫҫӗ ҫак профессипе ӗҫлекенсене. Вӗсем литература музейӗнче пухӑнаҫҫӗ. Литература. Вӗсен актер ҫурчӗ те пур. Ҫавӑн пекех пысӑк, хитре хӑйӗн сценипе. Унта актерсене те хисеплеҫ ҫав Тутарстанра. Вот ҫавӑнпа та писательсен ҫав уйрӑмлӑхӗ, ҫитменлӗхӗсене те кӑштах, тен, пӗтерӗҫ тесе шанатпӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, хаҫат журналта ҫырса тӑракан писательсен ҫав хаҫат-журналсен тиражӗсем ӳснине курас килет пуль те. Ну, ку, паллах, писательсемпе кӑна ҫыхӑнман. Кунта пахарах произведенисем эппин ҫырмалла. Ҫав тери паха произведени илсе пычӗ манӑн пата Альфонс. Егор Алексей Егорович, Егор Алексеевич Кӳкеҫри леш ваттисен ҫуртӗнче пурӑнакан ватӑ. 77-ре пулнӑччӗ, пулатчӗ, пуласчӗ. Ҫав тери интереслӗ. Вот унӑн уйрӑмлӑхӗ пирки каласшӑн. Пирӗн чӑваш литератури тата Альфонс ҫырни. Альфонс вӑл хӑй художник. Леш Альфонс Мухич пирки калатӑр? Е, Кӳкеҫре хӑйне тӗллӗн вӗреннӗ художник, так фотограф пулнӑ, художник пулнӑ, ялта вӗрентнӗ вӑл. Вара халь Кӳкеҫре пурӑнать. Вот стиль пирки. Вот унта хӑйӗн стилӗ пур. Мӗнле калас, совет шкулӗнче, япа мӗне чиркӳ шкулӗнче вӗрентнӗ стиль мар, хӑйӗн стилӗ пур. Ҫавӑнпа та пирӗн литература нуши вӑл, культура нуши те, литература нуши те, театр нуши те ҫавах, мӗншӗн тесен театрӗ вӑл литературӑпа ҫыхӑннӑ, драматургипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал пулчӗ мӗн ҫак лаборатори форум. Ҫавӑнта Пушкӑртран каллех хӑйӗн тӑнне ҫухатман чӑваш тӗлӗнмелле вӑйлӑ пьеса илсе килнӗ. Каллех вӑл унта пӗр сӑмах суйи ҫук. Альфонс хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырать, пӗр сӑмах та суйи ҫук. Унӑн шухӑшӗ ҫеҫ. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн литература вӑл суяпа ҫыхӑннӑ. Пӗрисем вот ларам та сӑвӑ ҫырам тесе, вот ҫамрӑксем ларам та сӑвӑ ҫырам. Мӗншӗн вӑл вырӑсла ҫырать? Мӗншӗн тесен унта шухӑшлама кирлӗ мар. Клишесем хатӗр. Ларап тесе ҫырап. Любовь, мӗнле тата мӗскер-ха унта кровь. Морозы, розы. Унта хатӗр. Ҫавӑнпа та хӑй пуҫӗпе шухӑшлакан ҫын ҫеҫ писатель те писатель пулма пултарать. Ҫамрӑксенчен хӑй пуҫӗпе шухӑшлама ыйтма та юрамасть, мӗншӗн тесен вӗсем халь вӗренсе ҫеҫ пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене халь шкулӗ те тӗрӗссипе каласан ӑсне пӑсать. Ача садӗнче пач ӑсне пӑсса кӑларса яраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чӑвашла пач вӗрентмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗнчен именет, ачи хӑйӗнчен именет, ашшӗ-амӑшӗнчен именет. Кайран эпир ӑна культура ҫынни тӑвасшӑн. Пулмасть вӑл ун пек. Кайран эпир ӑна писатель тӑвасшӑн. Пулмасть вӑл ун пек. Ӗмӗрне те пулмасть. Ҫавӑнпа та культура ҫулӗ кӑҫал ирттерни вӑл, тӗрӗссипе каласан, пирӗн хамӑрӑн культура ҫинчен тӗлӗнмелле вӑйлӑ шухӑшламалла тенине пӗлтерет. Пьесӑсем ҫуккипе тахҫанах нушаланаҫҫӗ. Эсир халӗ питӗ ҫавӑн пек пессимистла шухӑш каларӑр. Театр малалла мӗнле пьесӑсем кӗтет, мӗнле драматургсем кӗтетӗр эсир? Пур-и вӗсем пирӗн? Пирӗн, вот анчах каларӑм, Пушкӑртран килнӗ каллех. Ӑсӗ пӑсӑлманни, тӑнӗ пӑсӑлманни вӑл ҫырать. Ячӗ унӑн тӗлӗнмелле ансат. Виҫкӗтеслӗ юрату. Треугольник любви ҫапла вӗт-ха. Чӑвашла ҫырнӑ. Каллех вырӑсларан куҫарнӑ ҫапах та ятне. Вырӑсларан куҫарнӑ пулсан унта хӑйӗн пӗтӗм тӗшши, унта чӑвашла, пӗтӗм чӑваш йӑли-йӗркисем кӗрсе каяҫҫӗ. Унта анчах та вӑл хальхи ҫынпа ҫыхӑннӑ. Хальхи юратупа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа вӑл виҫкӗтеслӗ. Унта виҫкӗтеслӗ ҫеҫ мар, унта вӑл пилӗккӗтеслӗ тесе пулса каять. Ҫавӑнпа та эпир чӗрӗ пьесӑсем кирлӗ. Хальхи пурнӑҫа сӑнакан пьеса. Ача-пӑчасем пьесисем тесессӗн пирӗн халь шухӑшлаҫҫӗ юмахсем вӗсем теҫҫӗ. Эп шведларан куҫарса Свенсон уйӑх ҫинчен ӳкнӗскер лартрӑм. Унта хальхи пурнӑҫ ҫинчен, хальхи сакӑр е 10 ҫулхи хӗрачасем ҫинчен. Вӗсен мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Чухӑн пурӑнаҫ, унӑн ҫӗнтерсе тухмалла. Ман хам та ялтан чухӑн пурӑнса ҫӗнтерсе тухмалла пулнӑ. Вот унӑн кӗрешӗвӗ. Эпир халь театра кӳрентерес мар та, культура шайӗнче кӑна курса тӑратпӑр та, унта пирӗн юрламалла та ташламалла. Пурнӑҫ ҫук пулса. Пурнӑҫ ҫук. Пурнӑҫри пӗр ыйту та чипер йӗркеллӗн кӗрсе каймасть театр сцени ҫине. Мӗншӗн тесен пурте шутлаҫҫӗ, халӑха ӑна юрӑ-ташӑ кирлӗ, фольклор кирлӗ. Ҫавӑнпа фольклор шайӗнче ҫеҫ юлсассӑн ӳнерлӗх пулмасть. Вот художниксене ыйтса пӑх-ха эс. Драматургсем пирки пӗр-икӗ сӑмах каласа хӑварас килет. Вот эсир ыйту патӑр ҫапла пирӗн ҫамрӑк драматургсем пур-ши тесе. Пирӗн библиотека 2002 ҫултан пуҫласа ҫӗнӗ ҫамрӑк ҫыравҫӑсем валли ҫӗнӗ ятсем конкурс ирттерет. Ҫапла вӗтӗ. Ҫав конкурсра эпир ҫамрӑк ҫыравҫӑсен тӗрлӗ жанрпа хайлавӗсене пуҫтаратпӑр. Унта проза та, поэзи те, драматурги те пур. Вот ҫавна ҫав 2002 ҫултан сӑнласа пынине ман халь каласа хӑварас килет. Малтан чӑнах та драматурги жанрӗпе вӑл йывӑр жанр, ҫапла вӗт, вӑл жанрпа ҫырма кашни пултараймасть. Ҫавӑнпа малтанхи конкурссенче ирттернӗ чухне ҫак пирӗн ҫамрӑк ҫыравҫӑсем ҫак жанрта хӑйсен ӗҫӗсене нумайрах кӑтартатчӗҫ. Шел пулин те, ак юлашки конкурса Елена Петровна та асӑнса хӑварчӗ. Эпир ирттертӗмӗр 2012 ҫулта. Унта пирӗн драматурги жанрӗнче икӗ ҫамрӑк ҫеҫ хутшӑнчӗҫ. Анчах та вӗсем пурри те савӑнтарать. Ҫавсене те ҫухатас марччӗ тесе малалла та ҫавӑн пек ҫамрӑк, ҫыракан ҫамрӑксене, чӑваш ҫамрӑкӗсене ман шутпа питӗ вӑйлӑ поддержка кирлӗ пек туйӑнать. Ҫак ҫамрӑк ҫыравҫӑсем пирки, драматургсем пирки тата каласа хӑварас килет. Вӑл Дмитрий Моисеев ҫамрӑксен хаҫатӗнче редакторӗ. Вӑл пирӗн виҫӗ е. Тӑватӑ конкурсра хутшӑнчӗ ӗнтӗ кашнинче ҫак жанрта драматурги жанрӗнче хутшӑнать. Ман шутпа вӑл вот ҫамрӑк драматургсен ретне тултарма пултарать пек туйӑнать. И тепӗр драматурги жанрӗпе ҫыраканни вӑл пирӗн пӗрре кӑна хутшӑнмарӗ вӑл конкурсра Анастасия Иванова. Кӑҫал вӑл пиллӗкмӗш курсра вӗренет, педагогика университетӗнче чӑваш филологи факультетӗнче вӗренет. Кӑҫал пӗтерет. Ман шутпа шанчӑк пур, анчах та вот ҫухатас марччӗ. Государствӑн поддержка памалла пек пирӗн лабораторине мӗн пьесисене ярса паман. Тен, лаборатори пирки пӗлсе ӗлкӗреймен пуль-ха. Тепӗр ҫул ирттерсессӗн килсе параҫҫӗ. Пурте лараҫҫӗ Фейсбукра. Унта пӗлмесӗр тӑрса юлма май ҫук. Тен, тен чӑнах та эпир интернетра ларать. Хӑюлӑхӗ ҫитмен пуль тепӗр ҫул. Шансан вӑл сахалрах пулать пулӗ. Лабораторире ытларах калаҫмалла, ытларах каламалла пулнӑ. Пирӗн театр сайтӗнче вӗҫӗмсӗр хаҫатсенче пулнӑ. Пурте кӗмеҫҫӗ. Телевизорпа та калаҫнӑ ун пирки. А библиотекӑсемпе... Ытларах калаҫмалла пуль ҫакна шута илсе. Мӗнле калас, музее пырса чӗнмерӗҫ те, музейсем пырса чӗнмерӗҫ те, музейре каламан ун пирки. Шӑпах ҫакӑн пирки ытларах янраттармалла. Нумайрах ҫыхӑнса ӗҫлемелле апла пулсассӑн. Пӗрле тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлемелле. Эпир халь литература ҫулӗ пирки халь нумай калаҫатпӑр паян, анчах та эпир вот шутласа ларатӑп та ним чуль те калаҫмастпӑр. Килеҫҫи ҫул, килеҫҫи ҫул пирӗн вӗт-ха Константин Васильевич Ивановӑн ҫулӗ. Эпир вӗт-ха ҫав ҫула палӑртнӑ хамӑр республика шайӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак ҫул пире литературӑна пысӑклатма, ун шайне пӗртак ҫӗкленме пулӑшасса хамӑн та шанас килет. Эпир нумай мероприятисем палӑртса хунӑ. Шанӑҫ нихҫан та вот тет-ха Ҫак мероприятисенчен пысӑк пайӗ ахӑртнех пирӗн литература музейӗнче иртет, мӗншӗн тесен шӑпах ҫав вырӑн пирӗн вӑл паян писательсене пуҫтаракан вырӑн темелле пулин те. Ирина Петровна. Сӑмахран, эпир пӗр конкурсне халь ак хамӑр сайтсенче положенине веҫ лартса хутӑмӑр. Ку вӑл Константин Иванов ячӗпе Константин Ивановӑн произведенийӗсемпе ачасен валли ачасен хушшинчи конкурс. Вӗсем ӳкереҫҫӗ, пирӗн пата вӗсене ярса параҫҫӗ. Питӗ шанас килет, ачасем питӗ тӑрӑшса, питӗ хаваспах хутшӑнасса кӗтетпӗр эпир. Кама кӑсӑк, кама кӑсӑклӑ, кама кӑсӑклантарать ку конкурс пирӗн сайт ҫинче пур. Унта уҫса вулама пулать. Эпир ачасенчен хутшӑнасса питӗ кӗтетпӗр. Ку вот пӗрремӗш. Унсӑр пуҫне халь эпир питӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Культура ҫулӗнчен литература ҫулне питӗ ҫавӑн пек ят, ят темелле, сӑмах темелле, ӗнтӗ предложени питӗ, питӗ килӗшлӗ. Вот килӗшрӗ. Литература музейӗнче пирӗн ҫакӑн пек проект пур. Унта пирӗн поэтическая гостиная тепӗр эпир ҫапла вӗт. Унта поэтсем, писательсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эсир те пырса курнӑ ҫапла вӗт. Халь вара эпир ҫак пӳлӗмрех куравсем ирттеретпӗр. Ак нумаях пулмасть Светлана Гордеевӑн каҫӗ пулчӗ. Вӑл ӳкерет те, сӑввисене те ҫырать. Вара пире ҫакӑн пек питӗ хитре каҫ пулчӗ. Хӑйӗн, хӑйӗн ҫинчен каласа пачӗ. Унтан ҫак мӗн ҫинче Ҫак залра эпир унӑн ӗҫӗсене ҫакса хутӑмӑр. Курав та пулчӗ пирӗн. Ҫак проекта эпир литература музейӗнче ирттерекен куравсене художниксен ӗҫӗсене кӑтартасси литература музейӗнче малалла та аталантарасшӑн. Заведующий каланӑ тӑрӑх, темиҫе уйӑхлӑха вырӑн художниксем вырӑн йышӑнса илни уже тесе. Вот ҫавӑнпа ак вот литература ҫулӗ пуҫланман-ха, эпир ӗҫлеме уже пуҫларӑмӑр. Нина Ильинична, паллах, литература ҫулталӑкӗнче те интересли тем чухлех пулать-ха ӗнтӗ. Кашни библиотекӑсем те, музейсем те ирттереҫҫӗ. Ҫапах та вот чи пӗлтерӗшли пирки кӑштах та пулин пире пӗлтеретӗр-и? Ман мӗн калас пулать? Вот ҫак мероприяти самый питӗ лайӑххи, пӗлтерӗшли, ыттисем ун пек мар тесе калас килмест. Тен, ҫӗнни пирки. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫул ӗнтӗ кашни ирттернӗ мероприяти хӑйне майлӑ, хӑйне евӗрлӗ тесе калас килет. Литература ҫулне, Константин Васильевич Ивановӑн ҫулне эпир уҫасшӑн январӗн 23-мӗшӗнче. Паянхи куна ҫакӑн пек палӑртнӑ йӗркеллӗ пурӑнсан, йӗркеллӗ веҫех пулсан ӗнтӗ ҫав кун эпир Чӑваш драмтеатрӗнче питӗ пысӑк пуху тӑвасшӑн. Пӗтӗм паллӑ, сумлӑ ҫынсене чӗнсе ҫак ҫула уҫасшӑн. Нумай мероприяти. Вот паян даже... Вырӑсла калама йывӑр та пуль. Вырӑсла калама та йывӑр. Чӑвашла калама та Чӑвашла калас та килмест, мӗншӗн тесен вот ман темле туйӑм ҫем пек. Ку пысӑк, ку пысӑк мар тесе калас килмест. Мӗншӗн тесен вӑл вӗт-ха пӗчӗк те пулма пултарать мероприяти, анчах та унӑн пахалӑхӗ питӗ пысӑк пулма пултарать. Енчен те библиотека, ял библиотеки ирттертӗр пӗчӗк кӑна пултӑр вӑл курав-и, тӗлпулу-и писательпе, вӑл ҫыннӑн чунне пырса тиврӗ пулсан, ҫак мероприятисем литература шайне, библиотекӑна пырас туйӑма пысӑклатрӗҫ пулсан, ҫавӑнпа пурте паха тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек вот нихӑшне те палӑртас килмест тесе каласшӑн. Кӳрентересшӗн мар. Ҫакӑнпа ман паянхи калаҫӑва пӗтӗмлетес килет. Пурне те питӗ пысӑк тав пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн, ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗ ячӗпе. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.